períodu 2025. Inspesaun lubuk ida maka AIFAESA halo ona. Metas ne'ebé maka AIFAESA trasa ba 2025 maka atinje 4000 metas. Maibé iha kuartu, ami konsege ultrapasa ona 4300, signifika katak metas ne'ebé maka AIFAESA trasa, ami konsege ultrapasa. Ho Orsamentu Jerál do Estadu 1.9, ba kategoria tolu, saláriu e vensimentu, bens de servisu, kapitál menór, ho rekursus ne'ebé maka limitadu, ami konsege hala'o servisu iha kapitál, kobre mós 13 munisípius, inklui Zona Espesiál RAEOA Oekusi, i área ne'ebé maka AIFAESA kobre maka área indústria, turizmu no komérsiu. I kuaze inspesaun boot liu iha área komérsiu. I konsege hetan ona sansaun ka koimas. AIFAESA loloos hatama reseitas, maibé AIFAESA mós halo infrasaun ba operadores ekonómikus sira ne'ebé maka la preenxe kritérius tuir dekretu-lei ne'ebé maka estabelesidu, dekretu-lei númeru 43, oinsá atu bele proteje konsumidór sira-nia direitu. Entaun, ami haree katak servisu sira ne'ebé mak boot liu maka iha área komérsiu, tuirmai maka área turístiku, no mós área indústria. I husi 2025, janeiru to'o agora, AIFAESA kobre ona koimas hamutuk 370 mil dólares amerikanu iha área tolu ne'e hotu. I iha operadores ekonómikus balun maka konsege selu koimas i mós selu koimas voluntáriu. Maibé ne'ebé maka la aseita ho desizaun ne'ebé maka AIFAESA fó, tenke rekorre ba Tribunál, Ministériu Públiku. I iha ona operadores ekonómikus karik iha por volta de 20 pessoas, ne'ebé mak agora ne'e prosesu iha hela Ministériu Públiku. Ba iha 2026, Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé maka alokadu 1.3 i hetan tan adisionál por volta 2.01 milhão. I ho orsamentu ne'ebé mak alokadu ba planu 2026, AIFAESA sei destaka hotu nia funsionáriu sira iha territóriu laran tomak. Tanba rekursus ne'ebé mak limitadu, ami hahú daudaun ho Zona Espesiál RAEOA iha tinan ida-ne'e, i tinan oin sei ba mós iha munisípiu ou zona iha rejiaun tolu ne'ebé maka sei kompleta iha tinan oin. I ami espera katak ho divulgasoens de informasoens ne'ebé maka iha, bele konsege redús mós koimas ba iha ita-nia operadores ekonómikus sira. Maibé importante ida maka hahú 2026, AIFAESA sei hahú estabelese laboratóriu ai-han, ita hahú ho laboratóriu ai-han tanba ida-ne'e fó impaktu ba konsumu umanu. Entaun, ida-ne'e mak sai prioridade importante iha 2026, prosesu sei hahú husi kedas depois de Orsamentu Jerál do Estadu aprovadu.